Hola, bienvenidos a mi canal. Hoy los invito a sumergirse en una historia que trasciende el tiempo y la forma. Una historia de amor, pérdida y el eterno abrazo del océano, contada desde una perspectiva única. ¿Qué pasaría si la vida nos diera una segunda oportunidad, tal como la esperamos, sintiendo el eco lejano de lo que una vez fuimos? Prepárense para un viaje emocional que nos recuerda que los lazos más profundos a veces se revelan en los momentos más inesperados. El aliento del océano era mi aliento, el pulso de las mareas, el ritmo de mi joven corazón. Llevaba poco tiempo surcando estas aguas saladas, mis aletas, aún ágiles y en crecimiento, pero ya curtidas por mis primeros viajes. Soy una tortuga, una pequeña guardiana de los arrecifes y sus profundidades. Una criatura de lenta gracia y sabiduría naciente. Cada amanecer, el sol tejía hilos dorados en la superficie antes de zambullirse en mi mundo líquido. Despertaba de mi sueño anclado en el fondo arenoso, mis ojos se abrían a un universo azul-verde que apenas comenzaban a conocer. El primer instinto era el hambre, ese llamado primario que me guiaba a través de los jardines submarinos. Mis mandíbulas, fuertes y sin dientes, se deslizaban sobre el lecho marino, cortando con delicadeza la hierba marina, su sabor dulce y vegetal llenando mi boca. A veces, una medusa iridiscente, pulsante y etérea se cruzaba en mi camino, y con un movimiento lento pero certero la capturaba, su gelatina nutritiva disolviéndose en mi interior. Otras veces mis sensibles sentidos detectaban el crujido de pequeños crustáceos escondidos entre las rocas, un tesoro crocante que me ofrecía el fondo. Nadar era más que un movimiento, era una exploración. Mis aletas delanteras, largas y anchas, batían con una fuerza constante, empujándome a través de la columna de agua con una elegancia que el viento solo podía soñar. Las aletas traseras, más pequeñas, funcionaban como un timón, dirigiendo mi lento pero imparable progreso. Me dejaba llevar por las corrientes cálidas, una brisa a la deriva en la inmensidad, observando cómo los peces pasaban en cardúmenes plateados, cómo los corales florecían en explosiones silenciosas de color. Cada nuevo encuentro era un descubrimiento en este vasto hogar. Cuando el aire en mis pulmones se agotaba, ascendía lentamente, rompiendo la superficie con un suave suspiro, inhalando la brisa salada antes de sumergirme de nuevo en mi reino de paz. A menudo buscaba la tibieza del sol, flotando perezosamente cerca de la superficie, dejando que sus rayos penetraran mi caparazón, recargando mi joven energía. Un día, el murmullo de un motor rompió la sinfonía submarina. Era un sonido ajeno, metálico y penetrante. Levanté mi cabeza, mis ojos curiosos buscando la fuente. Una lancha, una de esas extrañas islas flotantes construidas por los hombres, se acercaba. Su sombra se alargaba sobre mí y antes de que pudiera sumergirme completamente, vi a las figuras de a bordo. Eran personas y estaban tristes. Un velo de pesar envolvía sus rostros, sus hombros caídos, sus miradas perdidas en el horizonte. Una punzada extraña, una resonancia que nunca antes había sentido en mi corta vida de tortuga me atravesó el caparazón. Y entonces, como si un velo se descorriera en el templo más profundo de mi ser, me llegaron las ideas, los pensamientos, no como míos, sino como ecos de un tiempo olvidado que me invadían con una intensidad abrumadora. Vi un rostro, el mío, pero diferente, suave y sin escamas, con un cabello blanco que ondeaba como la hierba marina. Sentí el tacto de manos, la calidez de abrazos,
Reconocí sus rostros en la lancha, mis hijos, los cabellos grises, las arrugas en sus ojos, y los más jóvenes, mis nietos, aquellos que una vez corretearon a mi alrededor, sus risas resonando en una casa que ahora solo era una bruma en mi mente de tortuga. Fui humana, llevaba ese mismo dolor que ellos ahora portaban. Aquel barco no era una embarcación cualquiera, era el último viaje, era su adiós para mí. Poco hacía que mi aliento humano se había fundido con el viento. Curiosamente, en aquella vida, yo amaba a las tortugas, criaturas del mar que sentía tan cercanas, tan ancestrales. Desde la cubierta, con movimientos lentos y cargados de dolor, uno de mis hijos alzó un objeto. Era una urna de sal, blanca y pura, un receptáculo efímero, comprendí. Ahí descansaban mis restos, convertidos en polvo, esperando regresar al abrazo del que siempre había sido mi gran amor, el mar. Con reverencia la urna fue depositada en las olas, disolviéndose suavemente, liberando mi esencia para que se uniera al océano que ahora era mi hogar. Una desesperación silenciosa se apoderó de mí. Quise alcanzarlos, nadar más rápido de lo que mis aletas aún jóvenes me permitían. Quise golpear el casco de la lancha, hacerles saber que era yo, que había regresado de alguna lejana orilla del tiempo y la memoria. Quise gritarles, soy yo, no lloren, estoy aquí en las olas que me aman y que yo amo, soy feliz. Pero solo el agua burbujeó alrededor de mi boca y el eco de mi deseo se perdió en la inmensidad del océano. La lancha pasó lentamente, su motor un lamento lejano. En un instante suspendido entre dos mundos, algunos de ellos voltearon. Sus ojos, empañados por las lágrimas, se encontraron con los míos, curiosos y aún jóvenes. No hubo palabras, no hubo necesidad. En esa conexión efímera ellos supieron, y yo supe, este era el adiós, el último, una última mirada a la familia que había sido mía en una vida que ya no recordaba con claridad, pero cuyas emociones aún pulsaban en lo más profundo de mi ser. Sabía que sus lágrimas no eran solo de pena, sino también de amor, al soltarme en el lugar donde yo, como humana, siempre anhelé estar. Una lágrima, salada como el mar, se deslizó por mi ojo de tortuga. Era el adiós a la humanidad, a la pena compartida, a la ilusión de un reencuentro. La lancha se alejó, una mota en el horizonte, y yo me hundí, mis aletas dibujando lentos arcos en el agua. Volvía a ser una tortuga. Mi destino sellado a las mareas y los ciclos lunares, pero ahora con la certeza de que mi esencia humana se había fundido con la vida marina que tanto amé. Pero al hundirme en la penumbra azul, una extraña paz me envolvió. El amor, la conexión no se desvanecen, solo cambian de forma. Quizás mi propósito ahora era llevar esas viejas memorias, esos viejos amores en mi corazón de tortuga, para convertirlos en la paciencia de mi nado, en la fortaleza de mi caparazón. Quizás al final no era un adiós, sino una transformación. Y la ilusión, pequeña y vibrante como una estrella submarina, era la promesa de que en alguna otra marea, bajo alguna otra luna, el amor siempre encuentra su camino de regreso, incluso a través de las profundidades del tiempo y la forma, especialmente cuando ese amor siempre fue el mar. Y bien, con esta historia los invito a reflexionar sobre la persistencia del amor y la misteriosa danza de la vida. ¿Qué pensaron de este reencuentro? ¿Creen en la posibilidad de que nuestros afectos trasciendan las barreras de la existencia? Déjame tus comentarios, me encantará leer tus interpretaciones. Si te ha gustado este viaje al mar, dale un me gusta al video y suscríbete a mi canal para ver y oír otros cuentos.
Gracias por acompañarme en este viaje. Hasta luego.